Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам ыытааччы Нюргуяна. Итак, наша сегодняшняя тема передачи – наш университет. А также повторим именное сказуемое с аффиксом «лаах». Ол курдук биһиги бүгүн университеппыт диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ ааттыыр лаах сыһыарыыны хатылыахпыт. И сегодня у нас в гостях студенты медицинского института Светлана и Алексей. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Саҥа дьыл буолара олус аҕыйах күн хаалла. Саҥа дьылы төһө кэтэһэ сылдьаҕытый? Саҥа дьылы олус кэтэһэрбин. Саҥа дьылы доҕордорбут кытта көрсүөхпүн баҕарабын. Олус үчүгэй. Онтон билигин биһиги тугу үөрэтэбитий? Билигин биһиги университеппыт диэн тиэмэҕэ саҥа тыллары үөрэтэбит. Саамай сөп. Билигин биһиги университеппыт диэн тиэмэҕэ саҥа тыллары үөрэтиэхпит. Чэйиҥ эрэ үөрэтэн саҕалыыбыт. Билим. Билим. Наука. Аһыллыбыта. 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 Был открыт. Барыта. Барыта. Всего. Киирбитэ. Киирбитэ. На русский язык переводится как поступила. Үөрэнэр этэ. Үөрэнэр этэ. Ага, училась. Үлэлиир этэ. Үлэлиир этэ. Ага, работала. Буолан баран. Буолан баран. Через. Бастаан. Бастаан. Сначала. Билигин. Билигин. Теперь. А, дьиэ. Дьиэ. Дом. Түннүк. Түннүк. Окно. Аан. Аан. Дверь. Элбэх. Элбэх. Много. Аҕыйах. Аҕыйах. Хас да. Хас да. Несколько. Биһиги. Биһиги. Мы. Эһиги. Эһиги. Вы. Ваш. Кинилэр. Кинилэр. Они. Их. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Билим – наука. Аһыллыбыта – был открыт. Барыта – всего. Киирбитэ – поступила. Үөрэнэр этэ – училась. Үлэлиир этэ – работала. Буолан баран – через. Бастаан – сначала. Билигин – теперь, сейчас. Дьиэ – дом, здание. Түннүк – окно. Аан – дверь. Элбэх – много. Аҕыйах – мало. Хас да – несколько. Биһиги – мы, наш. Эһиги – вы, ваш. Кинилэр – они, их. Друзья, расскажите, пожалуйста, о вашем университете и факультете. Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова является одним из 10 крупнейших федеральных вузов нашей страны, в котором обучается более 2000 студентов со всех регионов страны и со всех уголков нашей республики. Назван в честь Максима Кировича Амосова, видного государственного деятеля и основателя государственности Якутии и Республики Кыргызстан. Наш же медицинский факультет включает в себя много отделений, такие как лечебное дело, сестринское дело, фармация, стоматология, педиатрия, медико-профилактическое дело и обучает специалистов для последующей работы в нашей республике. Ваши планы после окончания университета? Ну, для начала хотелось бы его хорошо окончить и успешно. Ну и в дальнейшем поступить на ординатуру, чтобы получить узкую специальность. Угу. А у Алексея? Тем самым также получить, конечно, диплом надо для начала. Затем отработать первые 3 года общей практики врачом-терапевтом в одной из местных поликлиник. Я буду работать в своей поликлинике в поселке Жатай, где родился. Где родился, там пригодился, как говорят. Вот, и затем буду э, учиться в ординатуре, чтобы также получить узкую направленность. Угу, отлично. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении именное сказуемое с аффиксом «лах». Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын ону тэҥэ ааттыыр лаах сыһыарыылаах кэпсиирэни этиигэ хайдах сөпкө туттарга кэлэр рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Оо, хайына, үтүө күннэн. Дорообо. Ханна үөрэнэ сылдьаҕын? Мин Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэ сылдьабын. Онтон эн? Мин эмиэ онно үөрэнэбин. Үөрэххин сөбүлээтиҥ дуо? Сөбүлээн. Уопсайга олороҕун дуо? Оннук. Мин уопсайым остолобуойдаах, хааллаах, библиотекалаах. Онтон эйиэнэ хайдаҕый? Аҕыс этээстээх, буфеттаах, маҕаһыыннаах уопсай. Ээ, сөп, өйдөөтүм. Билигин ханна бардын? Үөрэнэ баран иһэбин. Ээ, мин эмиэ. Аргыстаһабыт дуо? Аргыстаһыахха. Друзья, из этих слов образуйте, пожалуйста, именное сказуемое с аффиксом «лах». Итак, пишем у себя. Угу. Аудитория. Аудитория. Библиотека. Угу. Библиотека. Кафедра. Кафедра. Компьютер. Компьютер. Центр. Центр. Доктор. Доктор. Бассейн. Бассейн. Стадион. Стадион. Студент. Угу, студент. Корпус. Этаж. Угу. И кандидат. Угу. Начинаем. Первое слово у нас будет аудитория лах, Угу. второе библиотека лах, Угу. кафедра лах и компьютер дах. Молодец. Ага. Далее центр дах, Центр дах. доктор дах, Угу. бассейн нах, Бассейн нах. стадион нах, Стадион. студент нах, корпус тах, этаж тах и кандидат тах. Кандидат тах. Кандидат тах. Ага. Молодцы, ребята! Вы очень хорошо справились с этим заданием. А теперь давайте встретимся с нашей Сандарой. Она нам покажет, как правильно переводятся вопросительные слова и разговорные частицы. Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как правильно переводятся вопросительные слова и разговорные частицы. Вопросительные слова. Ким кимий? Кто? Туох тугуй? Что? Бар баарый? Есть. Суох суоҕуй? Нет. Хас хаһый? Сколько? Ханна ханнаный? Где? Хайдах хайдаҕый? Какой? Төһө төһөнүй? Сколько? Тоҕо? Зачем? Почему? Разговорные частицы. Эбиискэлэр. Дуо, ли. Ээ, смягчение. Дии, же. Эбит, оказывается. Этэ, было. Ини, наверно. Үһү, говорят. Да, усиление. Итак, вы сегодня узнали, как правильно переводятся вопросительные слова и разговорные частицы. Любите и учите якутский язык. До скорой встречи! Ребята, давайте сделаем перевод. Итак, запишите у себя. Угу. Весна наступила. Весна наступила. Так. Дети играют в поле и в лесу. Дети играют в поле и в лесу. Угу. Там вода чистая и холодная. Там вода чистая и холодная. Угу. Этот человек издалека попал в утку. Этот человек издалека попал в утку. Угу. На березе сидит глухарь. На березе сидит глухарь. Угу. Дети каждый день приносят много брусники. Дети каждый день приносят много брусники. У меня все. Угу. Начинай. Весна наступила. Саас кэллэ. Дети играют в поле и в лесу. Оҕолор хонууга уонна тыаҕа оонньууллар. Оҕолор хонууга. Оҕолор хонууга уонна тыаҕа оонньууллар. Там вода чистая и холодная. Онно уу сылаас уонна тымныы. Ыраас. Ыраас. Уонна? Уонна тымныы. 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 Бу киһи ыраахтан күөгү таптаан. Хатыҥҥа улар олорор. Хатыҥҥа? Хатыҥҥа улар олорор. Все, молодец. Хас күн аайы оҕолор уулаах отон аҕалаллар. Уулаах отон аҕалаллар. Уулаах отон аҕалаллар. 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 Ага. Аҕалаллар. Господи. Аҕалаллар. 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 Ага, молодцы, ребята. У вас получился отличный перевод. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему «Наш университет», а также повторили именное сказуемое с аффиксом «лаах». Саха тылын таптаан үөрэтиҥ кэрэхсээҥ, кини барҕа баайын харыстааҥ. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Скоро-скоро Новый год. Приходите к нам, народ. И друзей с собой возьмите. Всем подарки прикупите. Есть волшебные шары, серебристые дожди, свечи, маски, сувениры, елки, блестки, мишуры. Хей-хей-хей, бегите в азбуку скорей!